Di tmurt n Leqbayel akked waṭas tmura nniḍen, llan medden iḥesben lehlak d lɛaquba n Ṛebbi. Yeɛni, ma yehlek nezzeh walbeɛḍ, d afus n Ṛebbi i as-yettarran lḥeqq-is ɣef ubrid n diri i yetbeɛ. D tidet, llan wid yesɛan ssebba-agi i lehlak-nsen. Ma tebɛen abrid leḥram, tikwal ad sen-yenṭeḍ kra yir lehlak, lameɛna xemmimet ɣef lṭufan amecṭuḥ. Ɛni d ddnub-is ay d ssebba lehlak i t-yessawḍen ɣer lmut? Tikkelt nniḍen, isefk-aɣ ad d-nuɣal ɣer imeslayen-nni n wawal Ṛebbi. Axemmem-nwen mačči d axemmem-iw, iberdan-nwen mačči d iberdan-nwen. Annect igenwan ɛlayit ɣef lqaɛa, annect ɛlayit iberdan-iw ɣef iberdan-nwen, i yenna Sidi Ṛebbi, axemmem-iw ɣef uxemmem-nwen. Deg Inǧil, tella teḥkayt ɣef yiwen urgaz idderɣlen seg wasmi d-ilul. Ṭulb-as n Sidna Ɛisa, steqsan-t, nnan-as: "Acu ɣef i d-ilul d aderɣal, argaz-agi? Idneb netta, neɣ d imawlan-is i idenben?" Sidna Ɛisa iǧaweb-asen: "Mačči d netta i idenben, mačči d imawlan-is, lameɛna idderɣel iwakken ad tettubeggen deg-s tazmert n Ṛebbi." Cfiɣ mi lliɣ deg tmurt n Leqbayel, illa yiwen uqcic ittkellixen ɣef Sidna Ɛisa. Mi ara ffɣen warrac seg leqraya, ad ibedd zdat tewwurt, ad iɛeggeḍ: "Ur ḥwaǧeɣ ara Sidna Ɛisa-nwen." Imiren ad iruḥ ɣer ccix lǧameɛ, ad icetki fell-asen. Yiwen wass yuɣal ihlek. Yemma-s tewwi-t-id ɣur-i imi lliɣ d tafarmlit, dɣa fkiɣ-as ddwa. Aqcic-nni isetḥa nezzeh, lameɛna ur s-heddreɣ ara ɣef wayen i d-yenna. Fkiɣ-as kan ddwa, deɛɛuɣ Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa ad t-isseḥlu. S leɛqel yuɣal yeḥla. Yiwen wass, mmugreɣ-t zdat tewwurt n uxxam-is, nniɣ-as: "Teḥliḍ a yemmi, lḥemdullah." Aqcic-nni iǧaweb-iyi: "Anɛam, ḥliɣ, aɛṭikem ṣṣaḥa. Ass n lexmis, zemreɣ ad d-aseɣ ad ɣreɣ ɣur-wen s warrac nniḍen?" "Arwaḥ," i s-nniɣ. Dɣa yusa-d, iqqim gar warrac nniḍen, iɣra yid-sen seg Inǧil. Nutni wehmen, alaxaṭer cfan ayen i d-iɛeggeḍ zdat tewwurt-nneɣ. Lameɛna cfan diɣen acḥal i yehlek, akken iqbel ddwa s yisem n Sidna Ɛisa, iḥla. Dɣa meyyzen akk leḥwayeǧ-agi deg wulawen-nsen. Tfehmem a leḥbab, Ṛebbi ifka-yas i uqcic-nni lehlak, mačči iwakken ara t-iɛaqeb, lameɛna iwakken s yisem n Sidna Ɛisa ɣef i ikellex, ad iqbel ddwa i t-isseḥlan. Lukan tellam kunwi deg umkan n uqcic-nni, acu llan ixemmimen-nwen? Aqcic-nni ifhem Sidna Ɛisa iḥemmel-it, ibɣa ad t-isseḥlu, ulama yesɛa deg wul-is lḥeqran fell-as. S lehlak-nni, yusa-d netta s yiman-is ad iɣer awal Ṛebbi ɣef i ikellex zik, alaxaṭer yufa deg yisem n Sidna Ɛisa tella tazmert. Tazmert ixedmen kan i lxir-is, ulama iḥqer-it zik. Aqcic-nni ihlek iwakken ara tettubeggen deg-s tazmert n Ṛebbi. Mačči ifhem netta kan, lameɛna wid merra yeẓran ayen yeḍran uɣalen fehmen diɣen. Iyyaw ad nuɣal ɣer taḥkayt-nneɣ deg uderɣal yettwafen deg Inǧil. Mi steqsan ṭulba-s n Sidna Ɛisa acu ɣef idderɣel seg wasmi d-ilul, Sidna Ɛisa iǧaweb-asen: "Mačči alaxaṭer idneb, neɣ dneben imawlan-is, lameɛna iwakken ad tettubeggen tazmert n Ṛebbi deg-s." Acu yebɣa Sidna Ɛisa ad aɣ-yessefhem deg yimeslayen-agi? Ataya wayen i d-iǧaweb i ṭulba-s. Mkul yiwen deg-neɣ, isefk-as ad ikemmel ccɣel i s-ifka win i d-iceggɛen, yeɛni Ṛebbi. Alaxaṭer drus lweqt iqqimen uqbel ara yeɣli yiḍ, imiren lxedma merra ad teḥbes. Yerna Sidna Ɛisa: "Lameɛna imi mazal-iyi deg ddunit, ad ttfeǧǧiǧeɣ s tafat-iw. Nekkini d tafat n ddunit, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Sidna Ɛisa yenna-d diɣen: "Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ila fell-i, imi yi-dehhen iwakken ad xebreɣ lexbar lɛali i igellilen. Iceggeɛ-iyi-d ad berrḥeɣ ttesriḥ i yimerḥan, ad rreɣ iẓri i yiderɣalen, ad serrḥeɣ i wid ittwaḍelmen, ad berrḥeɣ iseggasen meqbulen n Ssid." Ṛebbi, s lǧuda-s, s nniɛma-s, irra argaz-nni d aderɣal deg wasmi d-ilul, iwakken medden n taddart-is, ama d wid itebɛen ddin, ama d wid ur ten-tebɛ ara, Ad uɣalen ad fehmen Sidna Ɛisa ittuceggeɛ sɣur Ṛebbi ad ikkes ṭṭlam n ddnub seg wulawen-nsen, ad ten-iserreḥ seg ddnub-nni. Lukan ur iderɣel ara argaz-nni, medden i t-issnen ur ẓran ara tazmert n Ṛebbi deg ufus n Sidna Ɛisa, ur uminen ara yis. Am akken i yeḍra s uqcic-nni ihelken iqeblen ddwa s yisem n Sidna Ɛisa, ulamma ikellex fell-as di tmurt n Leqbayel. Ḥessiset i wayen yeḍran i uderɣal-nni. Sidna Ɛisa issusef ɣef lqaɛa, iuqem aluḍ s tisusaf-is, idhen wallen n uderɣal, inna-yas: "Ruḥ sired deg usariǧ n Silwam", lmeɛna-s umceggeɛ. Dɣa iruḥ urgaz-nni, ixdem akken i Sidna Ɛisa. Mi d-yuɣal, ittwali. Lǧiran d wid i t-issnen zik, nnan wway gar-asen: "Ɛni wagi mačči d umexluq-nni ismetran, ittemcabi ɣur-s?" Ma d urgaz-nni, inna-yasen: "D nekk." Ayagi iḍra ass n taẓallit. Daymi wwin urgaz-nni ɣer imrabḍen i t-iseqsan anwa i t-isseḥlan. Iḥka-yasen akken Ɛisa idhen-as i wallen-is s waluḍ, imi ten-issared iwala. Llan wid i d-innan amexluq-agi, Ɛisa, mačči sɣur Ṛebbi i d-yusa, alaxaṭer ixeddem ass n taẓallit. Wiyaḍ nnan: "Amek i yezmer bunadem ilan d amednub ad ixdem leɛǧeb am wagi?" Medden bḍan wway gar-asen ɣef ddemma n Ɛisa. A leḥbab, akken i yella lḥal ɣer wass-agi, medden bḍan wway gar-asen ɣef ddemma n Sidna Ɛisa. Llan wid yumnen yella d ameslak ittuceggɛen ɣer ddunit sɣur Ṛebbi. Wid i t-iqeblen jerrben-t, ttafen deg-s tazmert ur nettwaf ara deg ddunit-agi. Lameɛna mazal llan wid yugin ad jerrben, tteklen kan ɣef wayen i qqaren medden. Ilzem-asen i wigi ad steqsin wid issnen Sidna Ɛisa, ijerrben tazmert-is deg tikli-nsen, dɣa ad uɣalen ad fehmen d tidet. Ila d tafat deg wat ddunit, wid i t-itebɛen ur leḥḥun ara di ṭṭlam, lameɛna sɛan tafat n tudert, sɛan tazmert ad lḥun tikli lɛali deg ubrid n Ṛebbi. Ma d imrabḍen-nni, mi ẓran bḍan medden ɣef ddemma n Ɛisa, qelben ɣer win ilan zik d aderɣal, nnan-as: "I kečč, d acu teqqareḍ?" Wissen, i d-inna, imken d nnbi i d-yusan sɣur Ṛebbi, lameɛna ssneɣ yiwet lḥaǧa. Zik lliɣ d aderɣal, lameɛna tura ttwaliɣ. D ayen kan i yessen, lameɛna d ayen kan i yebɣa. Yufa win i s-yerran iẓri-ines, i s-yerran ayen akk yeḥwaǧ deg ddunit-is. Mi ara icehhed yiwen ɣef laman i yesɛa deg Sidna Ɛisa, dima llan wid ara iɛeggḍen fell-as. Nnan-as imrabḍen-nni: "Ɛni tebɣiḍ ad aɣ-tesseḥfḍeḍ?" Dɣa ḍeggren-t ɣer berra. A leḥbab, annect-agi yewɛer fell-as, lameɛna mi yesɛa iẓri-ines, icqa-yas ayen i as-xedmen medden. Win ijerrben tazmert i yesɛa Sidna Ɛisa, imi ttwakkes-asen ddnub-nsen s laman yis, icqa-yasen ayen i qqaren medden, alaxaṭer ufan agerruj. Mi yesla Sidna Ɛisa ayen i s-xedmen, yufa argaz-nni, yenna-yas: "Tumneḍ s Lmasiḥ?" Argaz-nni iǧaweb-as: "Wi t-ilan a Sidi, alaxaṭer bɣiɣ ad amneɣ yis?" Teẓriḍ ayagi i Sidna Ɛisa, alaxaṭer d netta i k-ihedṛen. Anɛam a Sidi, umneɣ awal i k-id-inna uderɣal. Dɣa isejjed zdat Ɛisa, iɛbed-it. A leḥbab, tikwal Ṛebbi iceggeɛ-as lehlak i lmumen, iwakken ara icehhed i wiyeḍ ɣef tazmert d lḥalu i yufa deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ ameslak-is. Tikwal Ṛebbi iceggeɛ lehlak i win ur nettamen ara, iwakken ara iẓer tazmert ilan s yisem n Sidna Ɛisa, ad yuɣal ad yamen yis. Ad ilin kul ass wid isgermuden, alaxaṭer ur ttamnen ara. Lameɛna akken ay nesla, medden-nni ad uɣalen ad meyyzen ulawen-nsen, mi ara ẓren afus n Ṛebbi ixedmen s tazmert i lxir n wid yuḍnen. Ɛni mazal tḥesbem lehlak d leɛquba n Ṛebbi i win iḍelmen? Nesla ayagi, Ṛebbi iceggeɛ leɛtab iwakken ara tettubeggen tazmert n Ṛebbi deg tudert n win ihelken. Ayagi ittuɣal d cchada akked lbaraka i wid ur nettamen ara. Leḥbab, tikwal Ṛebbi iceggeɛ-as leɛtab i lmumen iwakken ad t-iṛebbi. Ittwakteb: A mmi, ur ḥeqqer ara ttrebga n Sidi Ṛebbi, ur ttayas ara mi k-itezzem, ɛlaxaṭer Sidi Ṛebbi ittṛebbi s leɛtab win i iḥemmel, ikkat s igeḍman kul win iɛqel d mmi-s. D tidet, kul ttrebga tban tazwara d ssebba n lḥazen, mačči d tin n lefṛaḥ. Lakin ubeɛd tettaru lfakya timhennit i wid i tt-yuɣen s lefhama. Imkun illa win yuḍnen iḍ-agi, ur nelli ara mazal d lmumen n Sidna Ɛisa. Tteklet fell-as. Dɛut Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa ad ken-isseḥlu, ad ikkes ddnub-nwen. Ma tumnem yezmer, s ulawen-nwen irkul, ad tettubeggen deg-wen tazmert n Ṛebbi. Lameɛna, issefk ad tetteklem ɣef Sidna Ɛisa weḥd-s kan, ma tebɣam lbaraka d leslak sɣur-s. Ẓewret a leḥbab, Ṛebbi ur ken-yettɛettib ara mebla lmeɛna. Ittraǧu kan ad tqeblem leslak-is s Sidna Ɛisa, win i d-iceggeɛ ɣer ddunit ad ifeǧǧeǧ i yad iqqimen di ṭṭlam. Ula d lmumnin n Sidna Ɛisa, ẓewret ma tuḍnem. Ṛebbi ittṛebbi-ken am arraw-is, ittwakteb: Mi ara tɛetbem i kra n zzman, Ṛebbi ad ken-iseggem s yiman-is, ad ken-iṣeḥḥi, ad ken-isseǧhed, ad ken-isers. I netta sselṭna seg lqurun ɣer lqurun. D tidet, axemmem n Ṛebbi mačči d axemmem n wat ddunit. Iberdan n Ṛebbi mačči d iberdan-nneɣ. Medden ttxemmimen kan ccer, lameɛna Ṛebbi deg kulci ixeddem i lxir wid i t-iḥemmlen. Mi ara tɛetbeḍ f udem n Sidna Ɛisa, ad tmektayeḍ iwwi leɛtab-ik netta, ɣur-s ad tafeḍ lbaraka laxert, leɛfu d tudert n dayem deg umkan taxsart. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi,